pali nkhani apa. Nkhani yake ili apa ndi ya mob justice. Mob justice ndi chigulu ngati ngoyerekeza ngati munthu wapalamula mmudzi muja then anthu kungopereka justice. Mchigulugulu ndi machitidwe mob justice. Like amene wapanga yana, amene wapanga mutu wochaka, you know, whatever. Like osatengera munthu uja ku court kapena ku police kapena makuti the mob justice yalongosoledwa apa kuti ndiyo tani komanso why anthu amapanga zimene zichazo komanso ndizolakwika of course and muliso kulongosola why anthu amapanga zimene zichazo for anthu amaona zoti apolisiwa mulandu basi pakana you know nthawi yaitali anyway nde muli maphunzitso mmene nde tiyeni tingoona tonoda kodi issue imayenda chonchete okay kodi izi tisamapangeti for sometimes umatheka use mob justice kuphwanya kwamenya anthu at the end kupeza zoti munthu chasolakwa like timbupanga bwa munthu amupha kale anthu aphedwa apa zambirimbiri kungonamizidwa kuti mwina apanga china chakeso zimatheka sometimes mwina iwe kuthamangitsa wakuba nkukuwa kuti wakuba ndiweyo obeledwawe anthu kunkhulupirira wakuba uja anthu kugwireweyo nkukumenya seweyo kukuphasa kumene many ma disadvantages of mob justice nde yeah koma at least nkhani chakakhauri yapita ku court yatele at least zina zake nde muli maphunziro ambiri amene like Malawi yeah we need to learn kuliso apita kalaya mnenero wa police amenenso akulongosowaso mkati mwake ndi timve yeah ma cases a mob justice amachita ngati akukwerera ndithu ndiye chimenechi chimakhala chinthu chokhumudwitsa kuti tithandizike kuzukuta nkhani imeneyi mprogramu imeneyi tili ndithu ndi alendo amene tawayitana kuti tikambe nawo amenewa ndi Peter Kalaya ndi oyankhulira Malawi Police Service muno Malawi ndipo iwowa atijoyina mprogramu imeneyi komanso tikuyenera ndithu mprogramu iyi tikhale ndi Robert Mkwezalamba kuchokera kubungwe la Human Rights Consultative Committee ndiyambe nkwalandira Peter Kalaya. Akalaya mwadzuka bwanji? Kuno kulilongwe kwa jaso bwino kaya inu kumene komwadzuka bwanji ku Blantyre? Ayi ku Blantyre kwa chabwino tiyamikire ndithu kuti mwapeza mpata otijoyina mprogramu imeneyi. Zikomo kwambiri. Zikomo ndilandirenso mprogramu iyi kuchokera kubungwe la Human Rights Consultative Committee amene wandithu ndi Robert Mkwezalamba mawa bwino. Zikomo kwambiri tadzuka bwanji bwana David? Ife kuno tadzuka bwino ku Times ndikhupe kuti kulilongwekonso kwa chabwino ndithu lero. Ya mwana kukwanguiro ndithu. Ya itiyamikire program imeneyi mosatayitsa gagamdiwa ndinene kuti akutipatsira program imeneyi ndi Irish Rule of Law ndipo titayambapo ndi Akalaya ndiyambire kwa inuyo Akalaya kuti kodi ma cases a mob justice kapena titambasule bwino mob justice chichewa choveka bwino tingayitambasule bwanji tiyambire pamenepo? Ya zikomo kwambiri. Chikamati mob justice ndi mawachizungu chichewa chake pofuna kutambasula mwina tikhozonena kuti anthu kutengera malamulo m'manja mwawo ndi kupereka chilango kwa munthu mmenewo akuonera. Khoza kupereka chilango mwina kwa munthu kapena mwina ayiwo akupanga express dissatisfaction mwina nkungu pereka chilango mwina usati kwa munthu koma no kupanga express mkwiyo pa zinthu kumene kukhoza kukhalabe kuti iwowo ngati akupereka chigamulo pawokha posatsatira malamulo. Tinene kuti ngati dziko limene lili civilized ngati lina lililonse tili ndi malamulo ndipo malamulo panakhazikitsidwa ndondomeko kuti malamulo tikalakwirana mu society m'midzi m'makwalala tikukhala zizikhala choncho koma no mwina chifukwa kuti anthu sakukhutira kapena mwina akuona kuchedwa anthu kutengera malamulo m'manja mankone kuti yayi koma zinthu zingokhala choncho mwina ndi mmene tingapangire define mob justice
pamene anthu akutengera malamulo m'manja mwawo mwina kungogwirizana kuti ayi izi zingokhala choncho mwina chidule chake tinene choncho. andi ma cases a mob justice kwathu kuno ndochuluka bwanji akuchuluka bwanji? tinene kuti ndizomvetsa chisoni ife apolisi ndiyambire pamenepo kuti ndi amene malamulo akutipatsa mphamvu zoonetsetsa kuti tizipanga enforce malamulo ndi nawa kunena kuti tili ndi malamulo ndi institution imene inakhazikitsidwa kuti izipanga enforce malamulo ndi ifeyo apolisi. Choncho justice system imayambira pa ife amene timafufuza kumanga anthu nkupita nawo ku khoti kuti kesi ija ikathe. ndiye tinene kuti makesi a mob justice akuchitika mdziko muno ndipo akuchitika ndithu ambiri. Ndinene kuti ife tili ndi ma police station kuyambira ku Msanje mpaka na kuchitipa dziko lonse la Malawi, and ma police station mwathu monsemu timapanga ndithu record ma cases a mob justice apo ndi apo. Ndinena kuti akuchitika chifukwa kuti tili ndi umboni kuti ma cases amenewa akuchitika. Nthawi zina ndithu ifeyo ngati apolisi takhalapo ma victims a mob justice pamene anthu sakukhutira mwachitsanzo ndi mmene chilungamo tikuchiyendetsera amapeza kuti mwina akwiya akuphwanya police unit kumene pena anthu amenewa ndithu ma police station athu osiyana tapanga rekodi akupezeka kuti agwira munthu m'malo moti amene akumuganiza kuti waba mwachitsanzo kapena akumuganizira ufiti m'malo moti abwere naye ku polisi kuti adzatitulire ngati ife amene tili ndi mphamvu zofufuza amapezeka kuti akupereka chilango kwa iyeyo okha kumene kuli kuphwanya malamulo imene tikutchula kuti mob justice. So kuyankha funso lanu mwachidule makesi amene wawa ndithu akuchitika ndipo akuchitika ndithu kwambiri. Example ambirimbiri ndimafuna ndineletu panopa kunena kuti tikayang'ana makesi a mob justice ma victim kapena kuti amene amakhala ngati kwambiri ndi achikulire. Ma cases amene taunika apo ifeyo apolisi anthu amene amakhala ma victim kwambiri ovulazidwa amene akulakwiridwa ndi anthu kuletsa malamulo m'manja mwawo kwambiri amakhala achikulire makamaka chifukwa choti amaganiziridwa mu society mwathu pa nkhani za ufiti. Ndizomvetsa chisoni ndithu kuti takhala tikupanga rekodi ma cases amenewa kuti mwina anthu achikulire makamakaso azimayi amenyedwa avulazidwa ndipo nthawi zina akumaphedwa kumene chifukwa chakuti akuganizidwa ufiti. Koma nkhani zake si za ufiti zokhazo anthuso akumatengera malamulo m'manja mwawo makesi osiyanasiyana mwachitsanzo ongoti akuganizira mwachitsanzo kuti wina wake anapha munthu kapena munthu anasowa ndi akuganizira munthu wakuti kapenanso kuti ife apolisi tamanga munthu suspect amene tikumuganizira mlandu ndipo tikumusunga pa police unit. Izi zimakonda kuchitika ma police unit kapena kuti ma police ang'onoang'ono osati ma police station amene ali ma police akuluakulu koma ma police unit. Mwachitsanzo tamanga munthu tikumuganizira mlandu tikumufufuza ndi anthu akuona kuti ya munthu uyu apolisi sakukhulira kuti ifeyo tifufuze nkhanizo mwina chifukwa ali ndi mkwiyo mmene nkhani inachitikira. Ndingotengera mwachitsanzo kesi imene inatichitikira kumkuno ku Lilongwe under police Lilongwe police station chaku bypass kuli police unit yathu kunapezeka kuti munthu wa Kabaza anaphedwa pamodzi ndi munthu amene ananyamulidwa mbuyomo miyezi ingapo yapitayo. Ndiye zinangomveka kuti kukhala ngati munthu amene anapanga zakuti uja apolisi amugwira pamenepo ifeyo apolisi timafufuza nkhani zosiyanasiyana ndipo timafufuzaso za nkhani imeneyi ndi tinamanga di suspect amene timamufufuza umboni unali usanakwanire ndipo tinali tikupitiriza kutolera umboni. Anthu kungomva kuti munthuyo amene akuganizidwa ali ku polisi anthu anangotengana akabazawo ndi anthu ena amu community basi kubwera ku polisi kupanga overpower apolisi amene anali pamenepo mpakana kuwotcha police unit mwamwayi anthu masuspect amene anali mmene anathawisidwa. Komanopo otcha polisi panapezeka kuti awotcha zinthu zosiyanasiyana kuphatikizapo magalimoto anthu amene anapanga panja magalimoto awiri ndithu anawotchedwa nawo. Choncho ndikulakwa kutengera malamulo m'manja mwathu ngati Amalawi. Koma apapa ndimayankha funso lonena kuti mob justice kapena kuti kutengera malamulo nchiyani ndipo kodi makesi amenewa akuchitika. Makesi amenewa ndithu m'Malawi muno akuchitika chifukwa ifeyo apolisi
tikumapanga rekodi kumapanga register makesi amenewa komanso kumafufuza chidule chake mina ndiyankhe choncho. Mwina anthu amanena kuti nkhani za mob justice kwambiri anthu kutengera malamulo m'manja mwawo zimachitika chifukwa anthu akusowa chikhulupiriro chokwanira mu polisi yathu. Zimenezi nkukhala zoona kuti mwina kapena chilungamo simuchiyendetsa bwino? Zimene zozo ndi zimene di anthu amalankhula, ndipo ife apolisi tikudziwa ndithu kuti anthu amalankhula choncho. Ndipo nkhani imene ya mob justice pakuti sinayambe lero, inayamba pakanthawi. Ife tili ndi department ku polisiku imene timatchula kuti research and planning, imene imapanga makafukufuku amene zinthu zikuchitikira zokhudzana ndi milandu komanso kupanga guide our policy direction. Ndi kudzera mu department imeneyi takhala tikuunika zinthu zosiyanasiyana, ndipo issue ina imene yakhala ikuunikidwapo kwa mwa serious ndithu ndi imeneyi ya mob justice. Ndipo ndizoona ndithu kuti anthu amalankhula choncho kuti anthu amatengera malamulo m'manja mwawo chifukwa chakuti sakukhulupirira ndi mmene apolisi timagwirira ntchito. Ndizoona tikudziwa ndithu kuti anthu ena sakukhutira ndi mmene apolisi timagwirira ntchito, koma chilungamo chake nchakuti it goes beyond kunena kuti anthu sakukhutira ndi mmene apolisi timagwirira ntchito. Pali zifukwa zingapo. Wina ndi umbuli, tinene pano mosadisa umbuli onena kuti kodi justice system imayenda bwanji, munthu akamangidwa zimakhala bwanji. Monga mmene ndinaperekera example ndangonenayi, anthu amaona ngati kuti chidule nkhani imatha kuyenda mwa chidule. Mwachitsanzo, pamene munthu wamangidwa mu society imakhala kuti anthu ali excited. Mwina ndi munthu oti waba kapena waba njinga ya wina wake, wagwidwa ataba njinga kapena wagwidwa akuti akuganizidwa kuti wapha munthu. Chimene amayembekezera anthu chonena kuti munthu uja chifukwa wamangidwa pofika mawa apezeka kuti amugamula ali ku prison, anthu osaona kuti munthu uja wapatsidwa zaka 20 kuti akakhale ku ndende. Pamene chilungamo chake ndi mmene alili malamulo sizimayenda choncho. Ife mu justice system ndi amene timakhala oyambilira kutengapo gawo. Mwachitsanzo, pamene suspect munthu akuganizidwa kuti wapalanga mlandu, ife ndi amene timayambirira. Mwachitsanzo, kummanga munthu uja kapena kufufuza nkhani kumene kubathira kummanga munthu. Ndeti kamanga munthu timakhala kuti titolereso umboni kapena kuti evidence. Tikatolera zonsezi timapita nazo ku court ndi munthu uja kunena kuti munthu uyu akuganizidwa kuti anapalamula mlandu uwu, umboni wake ndi uwu. Akhoti ndi bungwe department ina imene zomanga munthu sizikhudza iyayi, iyo imangomasulira malamulo kunena kuti munthu amene mwabwera nayeyo ndi umboni mwatipatsawo ndi wolakwadi kapena iyayi ndi wosalakwa kumutulutsa. Ndipo pakuti zichitike zonsezi izizizi zimatenga nthawi. Zinaso nkhani ina imene imapititsa patsogolo nkhani za mob justice ndi kupezeka kuti munthu amene anapalamula mlandu akupezeka akuyendanso kunja atatulutsidwa pa belo. And milandu yambiri imene anthu amakwiya nayo kuti munthu watulutsidwa pa belo imakhala kuti mabelo amenewo sinapereke ndifeyo apolisi, anapereka ndi anzathu akukoti. So makesi amene awo amakhala akuluakulu onena kuti malamulo ife apolisi samatilola kupereka belo. Mwachitsanzo, mlandu ngati wa mada, tikunena kuti wakupha kapena wa robale, kuba kwakukulu kuja osati kungoba kanthu kakang'onong'ono. Ndi milandu imene iyi kupereka belo kapena kuti munthu kumutulutsa pa belo kuti mlandu wake uzipitilira ali kunja ndi ufulu ndithu wa munthu wina aliyense. Munthu wina aliyense ndithu ndololedwa kupatsidwa belo chifukwa chakuti munthu uja amakhala kuti sanapezeke olakwa, koma pa zifukwa zina amatha kuloledwa kuti akhoza kumayankha mlandu wake ali kunja. Koma chifukwa chakuti ife apolisi ndi amene timapita kunja, anthu amationa tikukamanga anthu, tikamanga anthu timayamba kuwafufuza anthu, akamusiya munthu ku polisi amati amusiya m'manja mwa apolisi. Munthu uja akakatuluka pa belo zonena kuti nkhani malowa ku koti anakapempha belo patatha mwezi watuluka, anthu samaonanso kunena kuti munthuyu anatulutsidwa ndi ndani, amangoti apolisi chinyengo basi kutengera malamulo m'manja mwawo. Mwachitsanzo, akadzamanga munthu wina
amanena kuti iyayi munthu tingomumenya timuphe chifukwa tikapita naye ku polisi apolisi amamutulutsa osadziwa kunena kuti anamutulutsa ndi akhoti komanso ndinene ndikamane kuti osamutulutsa kuti ndi amene anamutulutsa ndi akhoti sindikutanthauza kuti akhotiwo analakwitsa koma kuti justice system imayenda bwanji mmene lili dziko malamulo amanena chani kuti chilungamo chioneke bwinobwino ndipo anthu chifukwa amafuna zinthu za pompopompo za changu pamene ndimanena kuti ndenene pamapa kuti chifukwa choyamba chenicheni ndi umbuli kapena kuti kusadziwa mwina chifukwa kuti maonena kuti umbuli ndiye anegative ndine kuti mwina kusadziwa bwinobwino za mmene malamulo athu amanenera pamene tingachitire pamene tikumuganizira wina kuti wapalamula mlandu pomutenga munthu amene chakummanga kupeza evidence kupita naye ku court chimenecho ndi chifukwa chachikulu chifukwa munthu akatuluka kamina nthawi zinaso osati kuti watuluka pa belo kumene pano munthu anakapanga save sentence yake ku prison watuluka anthu mu society amamuyang'anabe ndi diso losakhala bwino chinaike chikadzango chitika ammangaso amuloza kuti ndekuti wakuba ndi uyu malo moti apite nayenso ku polisi ali tikapita ku polisi amakatuluka ameneyo amakabwerako ngwamankhwala mwina kumene kuti ngwamankhwala kumene ndiye pali zinthu izizi zina zone kuti zikhalidwe zina zikhulupiriro zina zosakhala bwino tili ndi makesi ambirimbiri a anthu achikulire amene amaganizidwa ufiti anamenyedwa katundu wawo nyumba zawo zinawotchedwa ena anaphedwa kumene anthu kutengera malamulo manja mwawo chifukwa cha zikhulupiriro zosakhala bwino zonena kuti umboni wake ulibe kwenikweni angoganiza mmodzimodzi kuti munthu mwina mwana wadwala wamwalira aliyayi wokalamba ndi ndani muno uyu ndiye kuti ameneyoyo ndi amene ali responsible ndi amene wamulodza mwana wathu basi kutengera malamulo manja mwawo kummenya munthu wachikulire kumuotchera nyumba kumuotchera katundu kumupha izi ndi zifukwa zina mwa zimene zimapangitsa macases a mob justice kuti azichitika kuti azichulukira koma zonena kuti anthu amanena kuti chifukwa chachikulu nchonena kuti anthu aluza chikhulupiriro mwa polisi izi zindithu ndizoona ndipo ife ku polisi kuno tikudziwa kuti anthu amanena zimenezi ndipo pali zinthu zambiri zimene tikuchita pofuna kuti mwina tisinthe kaganizidwe ka anthu mu zimenezi sikuti tikukana nthawi zina mwinadi pamachitidwe athu zotheka kuti apolisi athu mwina nthawi zina sachita bwino koma titayifufuza nkhani I said mchizungu kuti it goes beyond si nthawi zambiri anthu tikayitana kumafusa oloma research amene achitikapo anthu akamafotokoza zimakhala zonena ndithu kunena kuti anthu sakudziwa chimene sakudziwa mmene zinthu zimenezo zichitikire apolisi anamanga munthu anatuluka kuyifufuza nkhani yakeyo anatulutsidwa pa belo ndipo it was actually needed kuti munthuyo atulutsidwe pa beloyo anatulutsidwa ndi belo ya court nkhani zina zone kuti apolisi amachedwetsa kukamba nkhani tikapatsa munthu woti tikumuganizira wakuba sadziwa anthu ena kunena kuti ife apolisi sitimakamba nkhani sitipereka chigamulo nkhani yathu ndiyopeza evidence anthu atibweretsa munthu amene akumuganiza kuti wapalamula mlandu ife timutenge munthu uja tifufuze popeza evidence tizitenge zinthu zili zimenezi evidence ndi munthu kupita naye ku court akaone kuti ndiolakwa kapena iyayi anthu amanena kuti apolisi akuchedwetsa nkhani ndanena kuti nkhani zimenezi zimatenga nthawi yayitali pakuti kufufuza sitingafufuze tsiku limodzi nkhani ngati za mada mwachitsanzo munthu kupha munthu nkhani yonene kuti imatenga nthawi yayitali kukhoti nkhani kamba kulowa amapanga adijani izabweza tsiku lakuti kutengera ndi mmene ikuyendera ndipo nkhani zokhudzana ndi kupha munthu nthawi zambiri zimatenga mwina kupitirira chaka kumene makesi zina amatha mwina zaka ziwiri akulowa koti anthu mkwiyo chifukwa kuti akuyembekeza kuti zotsatira za mlandu azimve mawa chifukwa chake amakwiya akadzamanga munthu wina amafuna apereke chilango paoka kumene kuli kulakwaso kwakukulu chifukwa nthawi zina anthu akamapereka chilango chimakhala chachikulu kuposa mlandu umene munthu apalamula komanso nthawi zina amapereka chilango kwa munthu osalakwa komanso mmene amaperekera chilangomo kumakhala kuti kukuphwanyanso malamulo ena ndimene ndipitiriziretu kunenapo kunena kuti nkhani ngati zimenezi kutengera malamulo m'manja mwawo anthu ndi mulanduso ndipo ife apolisi timamangaso anthu amenewo koma mwina ndisapite kumeneko ndi yatheka ifunso lanu mmene munandifunsira motere
chabwino kumeneko tifikako ndimafuna kuti tiyambeka itafika kwa Ankwezalamba ku Human Rights Consultative Committee. Ankwezalamba, mob justice, why should it be discouraged at all costs? Mob justice tizipanga discourage chifukwa chani? Zikamuvambi mob justice mina fotokozera muna vuto ndonena kuti chizungu ndi chichewa mwina zisakufiyana napo muna chichewa chili bwino kutanthauza kuti kutengera malamulo m'manja muna chiliko bwino kusiyana ndi mob justice patikati justice chimatisa chilungamo ndekuti mob ikupanga chilungamo zomwe zili zabodza chilungamo cha gulu zomwe zili zabodza kuti mungalange munthu mokuganiza mopanda umboni evidence imene tikunenera kuti malamulo malamulo anayika kuti anzathu a malamulo apolisi agwire ntchito yawo yofufuza akhoti akapereke chilango choyenera chimogwirizana ndi kulakwa kumene munthu wapangapo. Izi kuti zimakhala zokhutirisika iyayi koma ndi malamulo amene tinayika dziko lapansi kuti akhoti azizamula uyo akapezeka okupha kanenso akanyongedwe kapena akakhale moyo wake kundende waba nkhuku mogwirizana ndi nkhukuyo kaya miyezi itatu kundende chilango choyenera ndi mulandu umene anapalamula iye. Vuto la mob justice ndonena kuti timangokhala ndi maganizo othana naye. Ndiye vuto la mob justice ndonena kuti olakwiridwa atakhala kuti wangolandira chikwama mumsika wali ndi muja munthu wakuba uja akuthawa angokuwa kuti wakubayo amene atamugwire ndiwoti nkhani sakuidziwa amponda kumene kucha otenga nawo gawonso nkhani sakuidziwa ati amaba kandivo tikumva ndethu okuba okamaliza ndiyanso ino ndemuthanisa kuti pamene azafika apolisi kuti kodi munthu wapanga bwanji sanaliro amene anapanga zimene zikamugwira kuza kuuyu mwangomenya olakwika mwapha munthu olakwika. Ndiye mob justice tikunena kuyizudzula kapena kusaivomereza chifukwa chonena kuti imapereka chilango chosayenera wani kwa mlandu kumene walakwa mwapangira kupereka mlandu kwa anthu olakwika osayenera apereka zitsanzo kubwana atipala ku polisi kuti pali mlandu ina kulilonga apolisi kutano panapezekanso munthu ina ku Nayuchi pali mlandu imene tizizoya ku Nayuchi nena kuti wapolisi wakuba atagwidwa anaperekedwa ku Mozambiki. Mozambiki polisi kakutapa usiku Mozambiki amwalira kubwera kupereka ripoti anthu anagwira apolisi aku Mozambiki amalawi amenye nyimbo za magali moto mpaka na wakafika mmanyumba mwakwawo apolisi kuwaphwanyira zinthu kupsa mtima asangozowa kwenikweni chichitisana kuti munthu amwalire. Kapenanso wina anapezeka anathawa anasowa pampira kapezeka munthu uja after zaka zingati anali ku Mozambiki anayamba kugwira ntchito kumeneko koma kuno anthu anapha munthu amene anamuona ali naye kumpira kuti wenzako anapita anga tunamufungira anamenya munthu uja mpaka nakupha pakutha zaka ziwiri zitatu kwapezeka kuti munthu uja ali moyo ku Mozambiki mpaka na apolisi anatuma anthu amfumu ndi anthu kukapeza kuti munthu uja ali moyodi koma muona kuti moyo unapita. Mob justice ukuweza kuti ukuononga miyoyo kapena kupereka zigamulo zosayenera ili zolakwika mmalo mwaokoloza ukuweza kuti tikulakisa kuti padile kuti ngamu justice. So tukuti as much as people have a right to security adzimva ndithu kuti they are feeling secure komanso munthu aliyense amene akumganizira china chilichonse tinene kuti ali ndi ufulu ndithu munthu ameneyo right onse wina aliyense malamulo amanene momveka bwino wina aliyense ndi osalakwa pokhapokha azindikiritsidwe kulakwa kwake ndi bwalo la milandu kupanda bwalo la milandu pameneyo solakwa iyayi chifukwa chake tikunena kuti
malamulo tikwena kusatira malamulo a munthu tikankaikira tiugwire tikite naye ku polisi uyu ndi unena wanapita kuzitu mangoti kandi kuti zapereka chake Mozambique mmoza ali moyo anakaseva kundende anatulukidwa ine anatapezeka koma msasha mana inaye anapidwa kuti ankakana kuti akula kumusandisi bwanji zikili kanene ku polisi amati iye ndikindikira ku polisi afuna apezepo kapulumukira kumeneko komanso nkhani yamunatala yamuna Africa ije ndionena kuti ikhuze mwa polisi athu ena natayika ndi anthu akuba sitawuni muno kuti anthu amadziwa kuti uyizi wakuba ndizigawenga ndipo akamama mmoamuka akamainda sitawuni amachita kukhalinga kuti mulongo muno kwaliba nanga mmanzi wapo mulongo muno kwaliba zinzinga ndikire mwazisanso pakuti kwakukulu apolisi ndazinzanga amamwisa mowa amakana ikukhalinga chino cha apolisi ena sizizizana ndi udindo wawo ndi ntchito yawo yonena kuti kupereke chiyembekezo ichitetezo kwa amalawi chifukwa chake anthu amati uyu ngatawupita pa polisi yapa kuti pakuti kuli anzake aucheniche amene etu akatulukako mapeto ake tingonta ngommaliza chilungamo chake chena kuti zindufu koma ngati tikulephera adindofe kufikira amalawi kwazindikisa maufulu a anthu amene ali nawo maudindo amene ali nawo kuyenera kumene akuyenera kuchita posatira kuti apeze chilungamo ngati tikulephera kuwafikira mapitake nakona chikumakulisa anawo kapena kuti wa mob justice chifukwa chena kuti amalawi ambiri sakuzindikira komanso chifukwa choti akutenga malamulo m'manja mwawo chifukwa choti akayang'ana ku khoti kuli maripoti oti ayi nawo mamajisteti majajesi akumalandira chifufu ndi nkhani zalowa lero mpaka na zaka 10 izina imachita kuziyamba dala abwana kala akuyenera kuvomereza ndithu kuti pali milandu ina makhala ya makhandi kufungira kofupi koma pali milandu ine makhala ya state forward kuti akulera achita kuona zonse zikuchitika zinali koyera ola polisi anapita kukafusa anthu 50 ansa yake zikhala yomweyo panosika mwakuti koma mukamva ili kwafufuzidwa iyi ndiye mapita ku khoti koma sanimakhulira kuti khoti singagamule mlandu ngatapolisi alokonzeka ngatapolisi alokonzeka nthawi ina imachedwa akakhala kuti mbali nayo oyimbidwa mlanduyo wapeza suloya isi ndi maloya akashaliso mbali naso akambali naso ndi maloya onena kuti ali ndozindikira ya gudu chidziwa chake ya gudu asilenke akaza kuti kesi palibepo kuwina ndiye ndithu kumakhala kuchitisa ukafika mukhoti muja ayi ine ndi mwanimba kuti Robert Mkuzalamba ine ndi Robert James Mkuzalamba mayola ziko Robert pakati ndithu zemazijani mukakonze para amene mudamanga ola kuika mudamanga ola kuika exactly so zimene zikazika pamoja kuona kuti pali mbali zosiyana siyana zimene zimatenga kugawo kuti chilungamo mwachisanzo chichedwe koma munthu wakumuzi imene amangoyang'ana ndikunena kuti mina polisi izikuthandiza kapena khoti izikuthandiza pamene ndithi pamafunika nditi pakhale mtsenje pakati pa apolisi konse kuyisa ntchito mu justice system athu apolisi maloyers ndi akukhoti ziyendera limodzi ndi anthuwa ngati njira imodzi yofuna kuti pasakhale kukayikirana kapenanso kunena kuti ziphwanya maufulu amene wina aliyense ali nawo. In the shortest possible time ndimafuna muwayankhe anzathu ena pa Facebook page pathu amene wandi Bearson letasi mwayankhe funso akufunsa kuti kodi munthu akaba chinthu kungommenya basi osamuphayi imeneyonso ni mob justice mukuyankha funso limenelo ndakumbutse omvera athu komanso anzathu onse amene akutionera kuti mutha kutiimbira mpulogalamu imeneyi ngati muli ndi funso kapena ndemanga ina iliyonse mutha kutiimbira pa 098 475 094 098 475 094 ngati muli ndi funso kapena ndemanga iliyonse kodi munthu akaba kungomgwiragwira osamupha imeneyonso ndi mob justice in the shortest time possible. Mkuzalamba zilengera kuti poyamba kuti kodi wakubayo waba kuti ndipo amugwiragwira ndi ndani
ifatu kamba za mob justice kuti ndi gulu la anthu kuyika chilungamo kapena kumenya munthu amene akuganizira kuti walakwa andamenye mitengo kaya amenyera zikwanzi kaya mambama pali kugwira kwina kumene kumakonza mwana pakhomo kuti waba chere shuga kumpasa guidance kumakhala kumenya okupha kuti kolanga makudao koma kumene tikudandaula kwambiri ndikonena kuti gulu la anthu likuyika chilungamo kwa munthu amene akumuganizira kuti waba zotsatira zake zimasadzana kuita kuti imeneyo izenokhala ndithu mob justice akakhala mankondo tosamuka kumubwira kungomubwira komuka malamulo athu amanena kuti ndi ma constitution yathu imalengeza kusilonena kuti munthu asapasire chilambo chonyazisa umoyo wake inhuman treatment kumanga kumene amapezera kuti akuti kaya analedzera pamuwandeka wake pana kumuka watani amgwira ammanga pamtengo munthu wa ulemu wake kumangira pamtengo kumanda akuti chilango imalamulo takumene kukudera kwawo koma nkhani yakumbena kuti what was the intention kapena chonge chake ndi chani koma ngati ndofuna kulanga kuti yosatsatira malamulo ndinde zinthu zimene asachiritsidwa imene ndisikitika pagula mobujati. Now akalaya ndifike kwa inu munakabapo za mob justice against anthu achikulire ambiri akutaya miyoyo yawo, ena akuvulazidwa, kuotcheredwa nyumba, kuthamangitsidwa pamakomo mwawo, kumasowa pokhala nkumakhala kokabisala mwina ku polisi kapena mwachibale mwina nkhani nkumati ayi awa ndafiti m'mudzi muno sitikuwafunamo. Nkhani zimenezi za zokhudza anthu achikulire kuganiziridwa maufiti, kodi malamulo athu akuzithandizira motani kuti mwina zitha kumachepa mdziko muno? Tinene kuti pa malamulo athu a dziko lino kumunena munthu kuti ndiwe mfiti, ndanena kuti kungomunena chabe iwe ndiwe mfiti ndikulakwitsa. Kutenga mkono kummenya munthu chifukwa ndi mfiti nkulakwitsa. Kumuotchera nyumba munthu chifukwa akuganizidwa mfiti nkulakwitsa. Mwachidule malamulo sapanga recognize. Malamulo athu amanena kuti ufiti kulibe, chifukwa nkhani za ufiti umboni wake umavuta kupereka, umasowa. Nkovuta kwambiri kunena kuti mupereke evidence umboni kunena kuti uyuyu ndi mfiti. Ndipo mlandu umene evidence umboni ngovuta kupereka umakhala ovuta kuti mudziwe bwinobwino kuti uyudi ndi wolakwa kapena yayi. Lero munthu akhoza ngobwera kuti agadama ndinu mfiti, ayi ankweza lamba lero inuyo ndinu mfiti chifukwa mwina ndaganiza ineyo kuti ndithane ndi agadama, ndithane ndi ankweza lamba, ndithane ndi akalaya, kungonena kuti ndi mfiti. Umboni wake kungonena kuti ayi mwana wanga usiku anakulotani mutamunyamula mutamkwezeka ndege. Umboni wake weniweni umavuta. Ndipo chidule chake mwina tingonena choncho kunena kuti nkhani za ufiti zikuchitika koma malamulo a dziko lino savomereza kuti kunjaku kuli ufiti chifukwa umboni wake umakhala wovuta. Ndiye makeses awawa onena kuti anthu achikulire, anthu okalamba akumamenyedwa, akumaphedwa, akumaonongeredwa katundu, ndi makeses ndithu onena kuti akuchitika mdziko muno. Ndipo I think ngati anthu amene tili ndi maudindo osiyanasiyana we need to do more. Ife ngati amalawi police service mbali yathu tikuyesetsa. Chimene chimavuta nchakuti ife apolisi timayang'ana, tanena kuti ife ntchito yathu ndi yopanga enforce malamulo, timayang'ana kwambiri ku malamulo pamene chinthu china chake choyipa chitachitika kale. Anthu amenya munthu achikulire kuti ndi mfiti, tikamanga amenewo mwina titenge ovulalayo tipite naye ku chipatala zikhale choncho. Komano I think ngati dziko we need to do more. Tiwene kuchitapo ndithu, tikunena kutengapo gawo kugwirapo ntchito ndithu. I think anthu akwene kuti aphunzitsidwe adziwe malamulo amanena chani, komanso mwina mmene amakhalira anthu achikulire, mmene timakhalira midzi ndi madera mwathumu.
anthu achikulire amene ndithu kuti azipatsidwa ulemu wawo monga mmene umakhalira. And izi sizokhudza apolisi yayi, I think zikukhudza ma department ena aboma komanso amabungwe ena kutengapo gawo mwina kupanga uplift welfare ya anthu achikulire komanso kupanga society yathu kuti izilemekeza anthu achikulire. Sikuti munthu ukakhala kuti wakalamba ndiye kuti basi wewe watha ntchito china chilichonse choyipa chimene chikuchitika m'dzikomu chizithera kwa iwe. Akanthu akafuna kunyoza wina wake anyoziwe choti lero unakalamba, akafuna kunamizira munthu kuti ndifiti basi anamiziwe choti unakalamba. Nizovuta chifukwa ife timabwerapo ngati apolisi pamene milandu yachitika kutengera ndi mandate mphamvu zimene malamulo anatipatsa. Tinene pano kuti ngati apolisi pali zambiri zimene tikuchita kufuna kuthana ndi mchitidwe umenewu. China mwa icho ndiye kuphunzitsa anthu, kutengapo gawo pophunzitsa anthu. Tikumaphunzitsa ndithu anthu tili ndi department yapaderadera community policing imene kudzera mu department imene timakhala tikucheza ndi mafumu komanso anthu awo m'madera kumaphunzitsa zokhudzana ndi malamulo komanso kunena kuti tingachite bwanji nkhani zokhudzana ndi milandu. Komanso ife apolisi tili ndi wireless yathu Police FM radio komanso timagwira ntchito ndi ma wireless osiyanasiyana ngati a Times inu ndi ena amene ali kunjaku kutengera uthenga kwa anthu kuti azindikire kuti malamulo amati chani nkhani za mob justice komanso zokhudzana ndi ufiti ndi nkhani zina ndi zina. Izi ndi zina mwa zimene ifeyo ngati apolisi tikuchita ndithu. Koma funso lanu lonena kuti anthu achikulire tingapange bwanji ndi mmene momwe ndithu kuti nzomvetsa chisoni kuti makesi amene wawa akupitirira koma malamulo ndithu savomereza kuti kunjaku kuli ufiti. Ndipo ngati ena akukhulupirira ndikudziwa kuti nkhani yokhudzana ndi ufiti timati tikangoyamba amakhala ndi maganizo osiyana. Ayi awo amangonena ife tikunena choncho chifukwa tikukamba za malamulo mmene alili. Koma ngati alipo ena akufuna kuti dziko lino tizitumina kuti ufiti ulipo, pali ndondomeko zimene anthu akhoza kutsata kuti dziko lino tiyambe kupanga recognize tizikhulupirira kuti ufiti ulipo. Akuyenera kutero osati lero ndi lero atengoti munthu wachikulire munthu wokalamba basi ammenya amuotchera nyumba ndi katundu chifukwa akumuganizira kuti iyeyo ndi fiti. Kutero ndikulakwitsa. Cause ina imodzi ya mob justice chimene chimakwitsa anthu kuti adziti titengere malamulo m'manja mwathu timakamba pompano kuti mwina wena amakhala kuti akuchepekedwa chikhulupiriro kuti apolisi tikansiya munthu uyu basi tumawamkucha uno timuona munsewumu ali waya. Mukuchita zotani ngati polisi limene ndithu likhale yankho lomaliza, funso lomaliza, mukuchita zotani ngati Malawi Police Service kuti mubwenzeretse chikhulupiriro kwa Malawi kuti ntchito zanu mukugwira moyenera, anthu adzilimba mtima kuti tili ndi polisi imene timayidalira? Mukuchitapo zotani to return that confidence in the public? Ifeyo Malawi Police Service pali zinthu zambiri zimene tikuchita pofuna kubwezeretsa chikhulupiriro cha anthu mwa ife. Choyamba ndi kuonetsa kuti kagwiridwe ntchito kathu ngati apolisi tikugwira ntchito monga mmene malamulo amanenera. Mchizungu tikuzina kuti we are doing our best kuti tikamagwira ntchito tizikhala professional. Ananena pa mkweza lamba kuti pali akubayena mtaunimu amanena ndithu kuti apolisi ndanzanga. Zinthu ngati zimenezozo ife sitingazikamo ngati apolisi. Koma makesi amene wowo ndi khubira kuti ankweza lamba akhoza ndi khubira ndi akhoza khala ochepa kwambiri. Ndipo ngati management ya Malawi Police Service timadandaula ndi anthu amene amalankhula choncho chifukwa sizoona kuti munthu mmodzi amene amathyola mashopu mtaunimu angapezeke kuti ndi apolisi onse apa Lilongwe Police Station kapena branch ya police station amene ndi anzake amene akhoza kuwapatsa ndalama yeyo 10,000 kuti asamange. Zosatheka. Anthu ngati ali ndi vuto ndi mmene apolisi amagwirira ntchito pali ndondomeko zimene timanena kuti akhoza kuperekera mafoto awo. Mwachitsanzo kubwera kwa officer in charge kuzadandaula kapena akhoza kubwera ngakhale ku area state kumene ku headquarters kuzadandaula kwa inspector general kuti ndikudandaulira wakuti. Koma ngati apolisi tikuyesetsa ndithu kuphunzitsana
kumaphunzitsanabe kune kuti ngagwire ntchito bwanji bwino kuwagwirira ntchito amalawi. Koma mmene ndinanenera muja kuonjezera pamene popo makeses ena a mob justice akumachitika chifukwa cha umbuli, anthu kusadziwa kuti justice system imayenda bwanji. Ndiye pa chifukwa chimenechi tikumaphunzitsanso anthu kudzera munjira zosiyanasiyana kuti adziwe kunena kuti ndondomeko yonena kuti chilungamo chiyenda bwanji imayenda bwanji. Mwachitsanzo munthu akati wamangidwa zimayenda bwanji kuti akafikane kuti watuluka kandi pabelo kapena watuluka kuti wapanga save jail, anamangidwa ku prison anakapanga save anatuluka, kapena wapezeka osalakwa, zonse zimayenda bwanji. Komanso makeses ena amene amachitika a mob justice anthu akatengera malamulo m'manja mwawo. Ndineneretu apa chifukwa tikukamba mbali imodzi kukhala ngati kuti anthu kutengera malamulo m'manja mwawo nchinthu chovomerezeka. Ananena mkwezalamba sizololedwa zimenezo, ndipo pakuti sizololedwa ndikuphwanyanso malamulo a dziko lino. Chinene pano kuti ngati Malawi Police Service apapa ndi silimanyengerera iyayi. Munthu amene wapezeka kuti watengera malamulo m'manja mwake popereka chilango kwa munthu woganizidwa kuti ndi wolakwa, mwachitsanzo ndi wokalamba kapena waotcha police unit watengapo gawo, anthu amene wawa timamanga. Ndipo kungoti nthawi mwina yatichepera lero ndinali ndi ma example ndithu anthu amene amangidwapo pakali panopo ali ku prison nawonso analakwitsa pofuna kukonza. Ndi achenjeze amalawi pamene ndikumaliza kunena kuti munthu kutengapo gawo pophwanya police unit, pomenya anthu okalamba, kapena munthu amene akuganizidwa kuti ndi wakuba ali m'manja mwa polisi kapena ali m'manja mwa anthu akupita naye ku polisi, ndikuphwanya malamulo. Ndipo anthu amene wawa amene amatengapo gawo ifenso apolisi timamanga kuwafufuza kupezanso umboni ngati mmene timapangira kesi nayo kupita ku polisi. Ndipo pali anthu ambirimbiri tikunena lero ali ku prison panopo akuseweza kumene koko chifukwa kuti anatengapo gawo pophwanya police unit, pomenya achikulire, kapena pomenya munthu amene anagwidwa akale kuti ndi wakuba anthu ena amapita naye ku polisi. Ndi anthu achenjere ndithu. Mwina ndi malizire pamenepo. Izi ndi zina zimene ife a police tikuchita pofuna kunena kuti anthu atikhulupirire, chikhulupiriro chawo chikhalebe mwa ife pa ntchito yathu imene timagwira yonetsa kuti mdziko muno muli bata ndi mtendere komanso malamulo akugwira ntchito. Ndakuyamikani kwambiri a Peter Kalaya. Mundilole ndimalize ndi Mkwezalamba in 30 seconds. Mkwezalamba, mwina mawu omaliza, musachoke mawu kukhosi, mawu omaliza pa nkhani ya kutengera malamulo m'manja, mutha kumaliza motani? Zikomo kwambiri nthawi imene yatha. I hope next time muzatiganizira. Kwa basi nkhani ndiyoti tikuzivize kufalitsa mauthenga kwa anthu, kwazindikirisa ndi kwaphunzitsa kuyipa kwa mchitidwe otenga malamulo m'manja athu mob justice. Kuti tikuzivize kulimbikitsa ukadaulo kwa anthu athu a polisi panda amene ali oyambirira kuti akumane ndi anthu amene ali ndi usiyo, kuti tisinthe machitidwe athu. Pempho lathu ndinena kuti zomapanga thansi pa munthu sodwalakwitsa zimenezo siza umunthu yasizoyenera. Mwina lule kungonchosa ntchito wa polisi kapenanso ngati ulotera kambire training kuntakataka class 1 ya 4 ngati njira imodzi yompasa chilango. Five ndinena kuti pasogolo kulimbikitsa malamulo athu chifukwa nkhani tikunena za anthu okalambawa yakhatikokhazisa lamulo laposachedwa la anthu okalamba. Tikugwiritsa ntchito ngati ndondomeko imodzi yothandiza kuti malamulo athu azizindikira nkhani ngati zaufiswa anthu akuzunzidwa makolo kapena nkhalamba zozunzidwa chifukwa choti akunena kuti malamulo athu sazindikira nkhani zimene zaufisi. Koma kuonjezera apo katipita pasogolo ndikanakondadi kuti apolisi akanatipasa zitsanzo kapena maansala azimene asala kuchita chifukwa ena mob justice chibwera chimachitiza choti anthu alibe maansala amilandu zilizili imene inachitika mwina mwake inali m'manja mwawo kana iweruzi kapena inayoyuzidwa kumasaku choti inasamanja yamaona kuti mlandu uliwonse ukathaso chimodzimodzi kuti inangotenga lamulo m'manja mwawo. Koma kumaliza motsindika kutenga lamulo m'manja mwathu zolakika, ndipo tipemphe kuti anthu a polisi athu akhale kutekera kapasite kuti akwanise kutenga milandu yonse, kumanga onse okhudzidwa, komanso kuti tinengamoti amange m'mabwalo athu a milandu kuti opanga mchitidwe umenewu alandire chilango choyenera kuononga kumene aononga chifukwa cha mchitidwe wawo kutenga lamulo m'manja mwawo.
ndikuyamikeni kwambiri amkwezalamba kuchokera ku Human Rights Consultative Committee. Tikuyamikireni kwa basi pokhala nafe mpulogalamu imeneyi. Ndikukhulupirira kuti yangotichepera ndi nthawi nkhani njayikulu ngakhale mauthenga amene tili nawo apa ochokera kwa anthu kunjaku ngochuluka, mafone line talephera ndi kutenga olofoni imodzi nkomwe, koma alipo ndithu mafunso ochuluka kwa basi amene anthu akufuna kuti atayankhidwa. Tsiku lina mapulogalamu amenewa kuchokera ku Irish Rule of Law adakalipo. Tsiku lina tidzabwereranso pa nkhani ngati imeneyi kuti tidzayiwunikenso ndipo tidzakonda kukhala nanu nthawi imeneyo. Ndikuyamikireni kwa basi. Pamene pansomvera pakhale pamapeto pa programu yathu ya bwalo liyime tsiku la lero mpaka sabata yamawa. Ine ndi Dave Gadama ndipo